Sangti mahal atum along tangka kehang paruhum ajok Kheroni police station along lamhoi kidam Deithor pen Rongbong ghat kacheleng Alatovar Kaheno Ajok Rat kaningri Kekang adong English High School along HSLC satlang ongdung angthek kachepalong dun Sarupathar MAC constituency angkang RCC adolong kekim adim PWD Engineer atum prekjam adim kelang dam Kardong beta life pen elisami rupjali disopi non betang ton pen arjupon exena Nijang Karbi along Kheroni police station along Kheroni southern range along ranger Harsing Kramsalapen Nayan Nayokatum Banghinia Pan Sangti Mahaldar Birmaling Lengpen Lamhoyalu Kipidang Kheroni Sangti Amohol Do Anching Room CEC Lamhoyalu Kheroni police station Osiari Deng Pajirpong Bangsa Putak Kheroni southern range along ranger Harsing Kramsa Sangti Mahal Ari Dengpen Aron Rea Tangka kehang po joinesi Arua Chiklo Niphai Inkoira Pliani Kheroni police Osiari Deng Lamhoyalu Pajirpong Birmolingleng Rajaningleng Atumpen Sangti Aputak KEC CM Dr. Tuliram Ronghang Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma Phan Chuning Ripona Tenke Prabjin Pen Suspension Pivek Nangji Ranger Harsing Kramsa Long Inut Kedodun Nayan Nayak Pu Abanga Phansi Tangka Kapangthum Damdam Lapen Tangka Pora Tengpen Paledam De Pulute Sangti Khanglapti Tipusi Pherangkia Thengnu Ningjepong West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar reports Kheroni PS lang nangkok karon abang lason hilo de non akimi ranger in charge Harsing Kramsa angli nang joined pen 1 week up hit pen mane system larpo system gelar bangla hilo all sen mohol tumlong pen mane party per dumper hedi party per dumper se alangli 300 sirong jong si la sokirong along pine mane nayan nayok wa also inota lang chibido alang si mane early morning padu po evening an si alang pine poisa bang kalekleasi laso collection jong si pine case jong se evidence exact da kitia badu ko pote Google Pay plan system pinang ko poti lapen alang li mane jong si earning sam pin edat pote pen Harsing Kramsa la kiba kam system bonche kiti nasi laso puthak molder lapen supplier tum kachi chakna nga jilding piglo nasi laso puthak lan sik saklo je mane non FIR tan tum langselo FIR pinang koklo alang li illegal lapen dutulang phone men tame kisuman dom nang video lapen tangka nang kehang paruhum lai recording do lasi dilitum patumi pustame dilitum honorable CM Karbi Anglong Autonomous Constituency Sir Tuliram Long Han Pustame Tumi Nilitum retain li pen complaint pilo alang li dum misanmen si lamthinang si sagdun alang li lasun claim illegal fan ni dile lapen action and back jeep si alang li fan tu then litum public tum kadowe demand gela hello alang li fan action and ni lage transfer chot wali lage ekdom totally suspensive tone Kheroni certain range IC in charge to amen Harsing Kramsa to alangli reading pick kalo lasoma padigdar tum lok auten pun what telephone amen na call po poisa nang hang po poisa pion e pure kam stop check po lason ke nili bang abe fit amen nili kan personally hang joy po ke mentally torture po poisa hang po poisa pion e pure de kam claim noi pula son si nibang da lason si dambom lapen kam claim boy ahut pusi tambe enake kipini aron ave par gari long gari lut tanglo pulote 300 ke chengsi pinang po lapen towar khang po ranger charge ako alang manli tana hangi jo la samla problem to pick Lakhain Kora Trok Dwar Bagori constituency angkang pi Deithor pen Rongbong ghat kacheleng Alatovar akele kahino par pigajok ratatum kidam kevang kaningri lasi school college student kisokyun e pen chenglok labangso towar si kachelenglo lapen ke labangso towar ke Deithor pen silunijan lengthora towar lo lasi prabjin pen kaselam jiaphan rongara tum pen KECM Richard Tokbiaphan chuning ripon Hanboka pen Robinson killing Berta live Inangji ke ahok la temai tum oto wek tum sum piglo itum kedam tang mingkan phosame tum la itum local MSc research to bihanda tum
kiri pen tami pahai lo alang li phan tum alang di phan itum kichimatha pen jok alang li phan itum duar bakria hawar tami seni minit selang phan tum pahai lo bos tami alang li tum hanon nang galang le det son si do si itum man thang nang ni itum kiduk kilak phang itum thang nang ni itum kiduk kilak itum me duar le mesen ni itum ge aling ne itum business tami itum mesen di kedam ge tami mesen di itum kiduk kilak phang itum hang la contract la pun pinai punang ni itum hang itum kiduk kilak phang la just tum duar ba mesen ni non itum ni itum ge to hi solai non tum la gute ang la tum to stop sa de lo ha itum auto ko bek tami stung pik ang itum jat 10 toka andam nai dim tai tum 20 toka nang ko ti angel hala passenger tan tai phani ngai thi son se do lo ang itum da en it hang no angel gari tanang hing no un malom towar ta dom lek dik sonma tum thek long ta hai lo la towar amda ason sin tum kisung du la si local dai to MSc non ge education em lo la selang li phan tami tum tunuri lo alang list tami itum han lang nai poro la ge alang ni se pan tha nai asilang ni prabjin bai tum han la towar ke na bana pinai pusin tum tunuri lo ali ge no kani tum ka sik sak pik lo athe mani tum ge ajak de kinangi busame no bon ghat ke ni tum ge towar na ka break dam khai be lo kekdam khai lo ko sini tum ge towar bang ke akinang so kami tum sung pik lo ka do tum tanang thek long lo ni tum ki sung nang sini lo ko sini tum bang ke akinang so ke towar bang lo ka do tum ada chuning ri lo ke ki ke sini tatela dak Deithor tu Rongbong khat an tuar ke wak long an bak thek la ke pon ajak ding pilo Ayah, ayan betul. benang bar bitik kan tum ge dak lo bon khat le litik la Deithor la ni ba bo jardam le litik ni tum ge towar ge no lok se ge bang nang lo Sangti pilo dali puji la local MSc mta education em Mili tum local ni si laki hai art of bialang ni phansami ke chuni re dang tum bangke alang tum alang ni dotti ka hurle ni tu phan la so to walang pon pi bute ni to course si lang lang ma ketam ni kelang to ko si alang ni phan chuni ri le thorlo tap so to war alang ni ke chilang pon ji phan tum ka do bi beng chuni ri gang tung la helo kedang bak siksak pik siksak pik ni apa tum student atum same college student lapen ani si school nang dun long le tum do lo da gari hino hala han boka long ta hala son lo gari hino pon ke dokok school nang le dun di tum ta dopik kala Deithor source tamne akoni ri tum long pentala son thak thaglo ko selang di panchuni ri li thorlo Lakha Inkora Trok Duar Bagori constituency Angkang Kekang adong English High School along HSLC examination Surihini rank korege thoma farman ongdung pen result angthek kemisen kelongdun Jongdam me saikatiki pulute chipeduk pignangji lasonsi Kekang adong English High School along ta head teacher mate principal admin langne kachepaduk ajokse non kidam tang Surihini rank korege thom aningkan HSLC examination Kekang adong English High School pen total student lake bang plike bracket hom Charlie also mardo labang song bong pen first division lake bang pho second division lake thom kebraisi third division lake bang pli angton pangrum pet pen bang pli kep lasi principal pen nangke thanduna tengke nilitum staff atum chepeduk pika joinisi pining satlang angthek kemesen wan lopusi thanpon hanboka pen Robinson killing Berta live Itu school pen dalam tahun 2023 HSLC satlang. Ini ke school pen bang prepare bracket kom 43 students pun HSLC long satlang top dulu. Labang songbong pen bang prepare an pun dulu. Songbong pen bang poke first division, second division bang prepare right si lapen bang dia tu ke third division ang dengan kachepalong dulu. Kalau pote ia potum lapen student yang kami akhirnya yang lapen teaching staff institute में इठाने से पढ़ने को और उनके MAC sangpi kadom terangpi MAC kiligahut rata tumaphan lam chakipi pona tengben Sarupathar MAC RCC adolong kimrang ponji aphan bor I ponji po lamcha kepe plengpo PWD SDO Engineer SO atum prekjam adim langdamlo RCC adolong selam mimi adim an abangki sari hajan IB adong lang Sangti alang royalong lang teng horichan sarpo alang royalong Paklangso number 1 Sangti adong along Balipathar Rongkimi Lai Chan alang royalong lapen hanjang langso Kongching timung arong along akenang sorsi thekpon long lasi prabjin pen pepleng pon popusi pachini pon hanjang langso pen Bisnu Lekthe report